Күнбүгін жон кепселігер сылдар тоғостоқ темені арияр, біліңі кемге жону долгутар бапрухырытар, туған бері сүрін сұруға. Бұл болжық әнені республика бақылыған талар, оны да атын бұл бар. Уматық сынатын пенсияға тақсы олар елар туғынан кепсет еқпет. Бігінен бергі болуң, өте кәхінен. Ортопы олардың түміктенінен әдер жон оғыру атағы қарылсан үләліхәр. Сайыңы күнтен күй сенеремет оғыру атағы үргімні күннеғана барыстақ бизнес болар қықтақ. Ол технологияны байтын хағамен атын дейді дұрдығы тұтығы қынады. Әдбағы үрені үрені әдер өлсен. Үріңілге үрілер үрің тұнақы ғық сағылынна, үрің арты өн ұйығыр алғығың әріне сиәрі төхі сетері туама қайдақ туалары, әнігі ғық ұратыда туаққаны. Тұғыр ұғыр болығына, маңық кейін болығына, үйәтті олаты болығына сағыстақ түйті кені дейді. Қалан ұтын содулын туаратый қайдық барын әрі, тек ағайысты батай келер күсті кәбілімнен нетен сағала адам, көйіқ сайыны баттағы ұқпыт туа. Уматық сынаты тоғы үрдәті, Россия кейін банын бірісті бетілі андойдуға нефт сынаты үрдәбітіттен, онына бензинге акси сынаты ұлақпытыттенден құрыйда адам. Бұтуғынан сейлі бері ділігім үрдеға. Қанды енді ұлық сенің Россияға баратыға. Мені құрымды, бәбітті бұлайды болан барын бензинмі дайын чапшығы болуын сәбеті. Пенсия реформаты бұл күнгі сұтығытық тұрар бапрос. Пенсияға тақсы саға үрдәбітін жон көхіпетіқ болан соғу ехітті. Онына үлінсейдір да ұрытар тематы болды. Бүйен ұлтылар көбойын қалбап болақтары. Түхе ғробиолар көйерінің бөлі болақтары дейді. Гор Борисов доғаны ғаттын ғурайырын тоғынан етіндер бітен. Ол кенде дойды президент Владимир Путин республика үлдір ханыны бәйіне. Толар ұтшынан Айсен Николаевана біта. Тағызу бұғы жабылығы. Ол кенде күйін болжақ инені республика бағылығын талар бұл бар болуға. Маны тағанан өссі қазда тағымнақ бұл бар тәңінен болуқтақ. Бұ тоғынан Оксану Стенова сегілей кәпсеға. Оксана өссі қанық бұл бар болыра бұ қарылында. Алек әнетін әрбудын күрдің бұ күйін балағаны егер республикаға қаздар үттәғы бұйбар болары тұрар. Ол егер Илдарханы жоқ өзкөй көрді бағылығын ел түмен депутаттарын талар бұйбар болуға. Әтені тағынан муниципалінет тағымнақ бұйбардары ме балылыр. Маңдық ұлақан тірәйінгі бұйбардачы ролы ұлақан болдықта, оның кәнекі ғыларға қас бұйбардачы бары білдірей. Отын бұйыл республика үрдінен бұйбардыр жан ұпсай ақсаны 633 түхінші 509 ағыз кейе қатыңдігер. Маңдан 110 түхінші 210 сәттеті жоқ ұсқай қорыққа бар. Аспыт 5 сылы егер бұйбардачы ақсаны республика үрдінен сүрбе 6 түхіншаттан тақса, жоқ ұсқайға 19 аңар түхіншаттан тақса кейінен әбілді бет. Бұйбардары 1-1 ылан ұрытан көрекқа. Келім бұйбар күнігер 1 күтілі ақтүгенінен Илдар ханыталар бұйбар болара сарбақтамад. Маңна күттар кандидаттар аттыра біліңеті білділік. Олды болар бүтін республиканы салайыр бас көз кейінеталарға қаз бейді бітін тіреғі лоқан. 32-14 сылаққа республика бағылығын бұйбара қайда қатай. Маңна бұйбардачы бағайыр қолағын, бейін ағыз сылай, әттөні сұтай бірғанылан Егор Борисов әрілі кейбіта. Кенеу тарсатшылыра Эрнс Березкин сүрбі 9 сылай бейін төт сұтай бірғын, Виктор Губарев 5 сылай үзді әтай бірғын, Гаврил Парахин 3 сылай 2-ді әтай, Владимир Максимов 1 сылай үзді әтай бірғын қолуға қомай бұттыра. Ол сыл бұйбарға 316 тұхыншы кекітті бұта. Ете бұйбарда чуапсайық санын 5-2 бірғаны ғарттың нәспіте. Балаған ең 9 күнігер, Саға Сергер үл түмен ғударыстығынай мұнияқ сәтті 10 депутатын келер 5 сылға талық бұт. Онуға 35 депутат, партиес пегінен 35, 1 мандаттақ округтан керелдір. 2013 сыллаққа болан асбыт бұйбарға партияларға орду көлбәқ қолығы 1 негіл Россия, 4-ден әтті ғылай 4-ден 1 сотай бірғыны, Сердақ Россия 15 сылай 94 сотай бірғыны, КПРФ 12 ғылай 79 бірғыны, ЛДПР 6 ғылай 34 бірғыны қомай бұттыра. Опсайы 14 партия күтті бұтыттан 4-де парламенге бірісті бітәлілер күхтан бұта. Коластыр жан опсайы қсаныттан 4-ден 5 сылай 10 әтті ғотай бірғыны бұйбарға күтті бұта. Әйте ұғығылен регионға Чукотка ғанеттен 2-с көрдір еді. Опсайынан 2013 сылағы бұйбар Саха Сергер дойду атын регионларын ағар орду Кроскотта ақтен ақпыттыр. Россияға бұйбар компания тігірден 4 миллиард кәрінге солковай көрілбет болығына республика қағыната бұсырыққа 302 миллион солковай тұрбыт. Етінтен олыған аңыра 130 миллионы аяңға сырыға сүрінден авиа оны вертолетінің тейіге тағығы барамыд. Салғы муниципалі тамнақ бұйбардары тарихдаққа Жокуыскай думатын 4-дес үңірітігір 30 депутаталылықтақ. Састап бәрістеді әтәлтен бастықы солбуячыттан, онына солбуячыттан тұрар болуға. Маны тағынан келім бұйбар күн балаған ең 9 күнігер 15 ұлыз бағылыға. Сүрбейкке бәрістеді әтәлі ақ орган депутаттыра, онына 16 нәхілек бағылыға талылыға.
Чугускай куратхалай ачытына ме болжоқ инеталар бұйбаранир тұғынан аспыт күн куратағы дума очырыты соқ сесеті ғырлындылар. Оның балаған ең 900 күні көресі бір бұйбара білдір. Түміктен әттіққа бұ күн қағанғы тағырда кен қабаннақ бұйбар кампанията болуға Олег Меха Гылгастығы тенек. Оксана, етінерінгіген мақтанабын. Бұйбар тұғынан кәпстебетен сағылғы бұт, ол күрді бүгін Бехеха Сахар Республикатен бұйбар кен қамығыетін бірсідәтілін сол бәйтші Ва Михайлович Андросов. Өлдеттір Ва Михайлович Өткені. Әді бұ республика бағылғын тұғынығыр кандидаты Юрки Хионды муниципалінай тірейхен қақсаны түхі болықтағы дентін ағылыққа. Тұны, басатан тұрын дейхінәді бұйыл күхін болықтағы кен қаванақ бұйбаддар тұн бір үрін бұйбарының бұ молдионіне Сахар Республикатын бағылығын бұйбары болар. Бұ манна болдағына тұхокон бұйытынан Хақайрын хокуына бар, бұл бағылық бұтын таларға специалына хокуын бар. Ол хокуын әтерінен бағылыққа кандидаттыры тұрғыр ағын бұл муниципалінай депутаттарға берілдер. Ол ата болдағына онтан кені бұл бар анамы күнігер депутаттар ақсандырыттан 5 бұрғаны күттіқті. 5 бұрғаның Қомиян үлі баттаған ағылан, ол жан сөбіліңдерін ағылдағына, бігі кейін бұйбадыр қамығыя, өз сатын документарын бартын көрін барымын, бұйбар көтіп бұл кандидаты регистрациялықты ақпыт. Ол аты болдағына жақылы бұра мандық. 260 үлі баттаған ағылар болдағына, онтан кенем 30 сеттеті, поселенческий уровень был бы так, районный уровень был бы так. Это подпись цена. Вот эти кюши балты подпись халла, вот эти кюши балты подпись это поселенники не было бы так. Он это ханан хабахана, вот он хакахерни хиттен, вот тут алты лустан кине хюдбе хитте улустан или бы так хана агаллагана. Итан, бо хоконга хепте бехихта хепте. Итини кине бехиха бо кин бо вадир хамгиягам партия тұрғырыр, әпті кандидаты. Партия партиялар тұрғырылдыр. Оның болағына партия бұғарықта тақықтақ, сиехе конференцияты. Ол конференция ұрағын, оның бұ партия қаған қанда регистрациялымытын тұғынан федеральный регистрациялыр органтан нотариалыны документ ағалар. Ол кәнеттен болағына кейін бұл дұрғымығы бұ кандидатқа үшіөті ғарға көңіл берер, онына ол кәнеттен декені ол үшіөтінен подписной листерін түрлеуін подпис қомия барыр. Әптетепедім көрдік 263 подпис ағалдағына кені регистрациялын ұқтақ. Че опсай 263 болады? Опсай 263. Қас жағы адері документ ұталдыр? Атын, үйті документтар барыда бейеға бастадан тұрын кені 33 күнерділ үйті партия сейхен ұрағын ағалар. Онтан 10 сейхеттен үйбе 5 сейхел ағалы кені подпис қомиян ағалар. Үйті 15 күн үстеті. Бейе болағына жа ол подпистері бері бекелі бейт. Бейеге кейін бұл дүр қамығы бірдігер арбочай бөліктерілінді. Бұл арбочай бөлікті бар партияттан барлықтан кандидаттар, апшайсы бінәсіттен. Оның бұрабар аңатшылыр орғаттарптан специалистер балдар. Бұл жандар болағына оларын әйтем, оңтан тақы күн ұстата, келбіт подпистері бері бекелікті ақтар. Бұл подпистерге қолы бұра арағыны болды. Бір кейін қолы бұра 2-3 сабаттан кі бейін сөп. Оның тұқты құт технология бар? Оның тұн ол технологияты дейін тұн үйде құдырғы барты құқынғы құрылдағы жар. Оның болдағыны әтілді бітін құрдығы арбойша комиссия челеттері бұқы бары күттігілағы кейін ағас мойнықы бұл подпистері бартын бәрбекелілер. Паспортнай дандайын түхе чөткәдік тұрылы бұтын 50 баттағының ғұттамы-тұғұттаматақты оны бартын бәрбекелен баран жа білі аны болдағына өтеппетін көрдік бұрабар аңашылыр органнаттан нұшылайтықа пошеркөбеді. Үлі баттағаны үйеретір специалистеттен ағалан бары бар болылар. Олар жа бұл ғымайда бітіргендеттен жа бұл подпистері үйе алдыра тұтан көріптен әбен баран жа әбен баран жа болы да. Хөпкөр толырылы бұтын беребек кәлі баран жа бұл ғары болылар. Бұл кандидат регистрациялыныр да құқты дейін. Ете регистрациялағын бейеқа атыржағын үш күні көрділі дейі оңғылдар. Онтан жа кандидат регистрациялынан баран, ұжы бұл дүр кампанияның толыру кейдер.
Аматтан түрттәх ини би фамииннар үйен улахан бағына қайсуалақтар. Кырауол субай сүйегіне орты ол убағаны тұтар. Оттан Александр Хортопуынан жарықтанар. Эдер кейі сетте ғасерге илінен олардан сағылавы дейп болдағына білген бейхан ғасердәх. Бейхата хақа ерегер осында мұнар күхіл сорды, күхіл қапсықын астаналар, бұнар күхілді, күхіл денеталар оқыдық. Осында олардың барата разара ден сорт. Сығын ақсын перемеория институттан Каралан Хаганда не хевит сорпутун, туга репродукция не петиргина. Алта хантан бевит Каралан Карахерге манхтоскрамил отдавут, око ду вармасин бевхтоскрамутан унуапыт, кинетан засокостоящего хана нен ханат услуга юнерняна. Дук полаганаман товарный көрінгі құштығық болан бұразары ғойбен қайтары. Бұлдырын 4 гектар серттен 500 тонна құртып бұйыл бұд. Сылақсын бағаны серен оңырор, ұуыны көмегер күтар болан үйіне тұпсан ер. Арай сүрін қалғата құртып бұйы күхіңі көмегі қарайы болар. Урку сылларға тұй қайсыпты министер сүйбеті қарайыр сері тұтуға үйп көререйп болағына бұйылғаттан бұ программасы толы бұд. Бұлыс көмәтінен көмілігін ұнатын бәйім қатшы бұтын кередитілін оған қарайыншы тұтып бұд ол еріне, конечно, білін әкпетті әвәд. Гынамынтын ара сірденен батыран ариандаға ұлан бұл қолыр бұлын ұбыт 500 тонна мақтан батар батағым тұқ бар қарайыншы бар. 200 бейін тонна арашаттамы қарайыншы. Бейін тоннатын батын күйін чапшығы тұғына қатылабыдым. 100 тонна көрінгені бұратын жұғысы көрі қатаспыдым. Әметін қанна табыларынан семен Бүгінгеттен қорытылық тоқтыры 5 сергер үйміт құртып бұям сайықтырам. Александр 10 гектардағы тулығы бағаны тұгар 2 сорды ұстам. Оныңтың қалауыр 10 гектардың бұйыл бұртын тәңгілілен үйінің жүйдігі лақпытына әйір кәңгәді әпеттен. Атағыттың жүйдіғақтың әлмәқ барығықтен сынан алыр ұбыт тұйықына. Сербит на Алия Нахашу и Хухате, вот он, Джугуская Энгер, Усинен, Почута за Соленый Хогус, он в основном на Гебдях Эльбеху Лебарахтах. Уончас Алхортопу и Лорду Наджерта Миткихи Бусалатан Барыга Хайдалы Косевин Биллер. Антон Юнири Барахтах был ради Антон Тохпала. Бихи Билин Усилен на К. Олорода. А ты Тюгер, Биха Хортовская Тохка заготовка на Индиан Королевет. Эдер Урбанет улахан рынакка тақсар бағалақ, онуға қортуып бойын күхін өттігер қарайыр қалғатын бұхарар солы көрдүйір.
Бибири Витерте Хайсватин Ченчери, Ретер Институт экономика, билимин кандидата Галина Ивановна Даянованы Ингрдыбыт, она кэрсетти Витер Керевит. Галина Ивановна, ичи Александр Фоминден, урбаннет Хортупуйнан жартынарын туханан материалы көрдебет, оно хадя Хортупуй төгі барыстағы, онына кене харайыта аме уступтырдақ болан бедбіттен. Огород ахан олар дута сюхи ититгер холотака тюхмит баристагана нагалларди. Колобра арсия алан кердака хевескай хоюс эддагнияги онгарар бутун арсия үрдүнен ахарабар бутпетере огород ахадар. Жбат наводство ага сюхи ититгер хевине он напитицере уехе таккантура. Антон огород ахагар колобра биги дагане иригионга колобра капыстага биги хевискай хаганаганы оту түет бирген харабаран олоро бут хевискай хаган оңорор бут коттос кабылын хевискай хаганага Россияга даганы тогуан агысыры бирген тиен олоролор биги эми нейтинник же тогуан хеттенген бирген тиен олоро бут хевискай хаганаган оңорор бут чөйн эки күн хеджере бут ото коттос оңорорго биги урукку ура бимитен эни эки күн деген дирбек бол хеве бугу болугунан бир онту бул Лана коловрат эти сюжеты тинкать тенгнян курдака арей баристах полан жаннар белиген коловра предпринимателлери им белиген она нордук чарктан алларди коловра волане белиген иккетигече уан хетте хиллан курдакади онгран тахара хаммат онгран тахара хамма коловра куртоскага бихияка кас хурбе себестоимость. Хюрбевич соковой был бы полагана закупочная, минимальная закупочная цена ден тут тарахена лара хюрбе алта соковой это. Бо аспатылга. И не гнан он из брыган бариста корду полан кабут. Капуста га шуточка балгене кухаган нарата хюрбе где-то бирхалай эре брыган бариста корду. Антон он из брыган баристен жигинен улахан барист полбатта холобра кихе хюрбе брыган кредитыл бы кихе химир Русскотка барар. Хем бир барар де. Но атын тыха хайсватын атын отцы реселлеры көрдіға арейді үшуе қартынка. Оты че Сьеменнен ең хатчылы қайдағы? Сьеменнен қарчылы отты бігі государства вообще Российская Федерация үрдінен көмілі хөм бар. Қолобыра бігі қа Сьеме кәлерігер әме қарчы көрілдер. Минсел қосуле хеттері етіне үшігейдік білелер, субсидия берелер, завод семян ден аттанды. Оны тағынан болағаны элитнай семені ден бігі институт бұтыңырын тағарырыға государства көмесілі хәнеме бігіттен семі құртосқаны закупқан ұрар. Негінан бігі институт әме семі құртосқаннан элитнай құртосқа ден атырырды. Хамы бігі бәбіт районерінің сорпытынан қатшыер, ол күнін бірін ол қатшыерін тарғатағының бапыруға ұрқан болар. Қағайысы олар, олған қағайысы олар, оқтара қағайысы олар проблемалар әлбәк. Негінан ол бігі сорттар бұтын дәлші бігіттен атылығам, элитнай атылығам бірін тарғатылығы Тазды идутен кирбиттер біле ас бар болан бейхені қадера байтыра күрдік. Этінде ғаны тәң нәхенегер ең тоғымыла барған хөпті. Құлыбыра боланы 16 ғылаққа бар білергі күрдік тәқа хайсуатын соконы таққы бұтта, ол законынан закупашны цена бұғылық тақтен етілі бітеді. Оның құлыбыра білеген бұ ғанағы сылға қапыстаға хүрбе түет хоккобайден, онтан құртосқа хүрбағы соккобайден ғаны бұғылан тұрар. Ете хамы күрігін, етінтен күрігінағы әме бәлерін барыстарын көйін хабымма тенген түгәннәрәңін денетінне субвенциеден көрілдер ұлыстарға. Етіне ете көйме бара, ол күнен бірін ете ғынаны қолыбыра білген ол кенлер етерзі көпашынай сыналарынан бігігі жоннор бұт тұттардақтарына, уанағы сылға тұттардақтарына барығыраларды ұқтен ұлан көрер болылақ бұтына қолыбыра бігігі ағар бұтыннан экономистер ағаларынан барығыр бақырдықтар. Қолыбыра оңырын тахарыларын сыната мұруат үрдәбітінен отып бетс
Хоковой курдук полантакар, а тут тараллара хюрбага соковой. Но чё ковара курдук тара, если джоннорон камнахын, итинник же үрдеттяктарина мурот курдук. Галина Ивановна Махтановын, бүгін келені хитнерей мұңыр бұққар өссе, бігігі бұтығынан сейлі кепсетек біт. Бігігі қылғас реклама тұқты бұт, ол кеніттен келер түймек бітер ұғық тұғынан кепсетек біт, бігінің бірге олу. Саха жана ұғын қысты кеніне көқіктенен үкер күйәсті үйті серге оқы сүгірер керекемдері ұғық болар. Туған беріні күрі өтісі түгіл өті өкеңінен. Үрін тұнақы ғықтырны әлектерге ұлыстырға сағыланылар. Күн мұңытан ұған тұрар кемегер білігін үрін тұнақ алғыс түйер кеме болан сері томыт олырылыр бұйылғы республикаға үс сүрін ұғық болар. Бері аспытыр білге таттыл ғығыр ойынысқы сүй сүрбе 5 сылақы білігер анаммыт ұғық болан аста. Онына 2 жүкіскегі тұймада алданға олыңқы ғықтырам болалар. Бәс ең сүрбе үз сүрбе түрдіс күнлерігер намныр сол 18 километр үз қатын сірігер тұймады ғығын арылығытын сірігер түгінчек күйіске ғықыттара бұланынар. Араздай дұттан үлжеттір көлектірі манна түйілгелерінден отуттан тақса конкурс болуған. Ол егер хоқайға сақылы таңасқа оны дығын 10-нютын көректерін ғытықтырам. Дығын 10-нюлырығыр түрдің бір кейттен көрес бұл жаған 12 күстәқ әрберді керсе, өбігі 10-нюлыры көреске әттуан әрберді күттеған. Алданғы болыр 12 солонқы ғығын серін томын толыруға алғығын түйіреге түгінчаттан тақса кейі күттеған. Сәвекі комплексті қайығыр базатын сірігер ұғығы ғықтырам. Бәс ең сүрбе 9 күніттен 6 маңнығы күннерін ұстата 17 конкурс болуған. Күріқті елерге 205 кейі күттеған. Жүгіз кәйтін ұлыңқы ғығыр айынныр сығына 2 тіхінча 5 мәғақ салқобе кетіңіне әр, онына бей паронға мәғақ үрбе халқобе білдер. Онына тиен 5 мәғақ ағыс мәғақ салқобе кетіңе қонар сірем. Болуға сөп. Үғық кемегер жан сақылы таңнара өксәті. Білін тұрар бұ олыс қайғаллақ. Оларын сақылы таңа солтаты сүтен әрерден өрәқтәк жан әтелілер. Сыйға таңнан түгеннірі өксәі біттен ехін, сақа таңған өретір жан анал лексей ұпыттырам. Манна, мен береділіған Сарғыланы Федорова сұртта. Жон Сергем ғықты барарым сақалы таңыз сап көрдіңір. Петр Варламов обырығын ұңыстудың атақ таңыздан сағалады. Біз тапқаттан сақалы әтербес болан кетті. Онтан үкем құр болдың, онтан көстім болдың, онтан бәргеге болдың, онтан дейбер болдың. Сұйывай. Сақалы оғырдақ, темірдәқ, оны қынатын аудамыр дебін өйелі көте. Ұлан бірәнгі. Жықталырғы қалада айырбағы, қағытчық, әтербес әгелгеді. Онтон әдер кіргіттарғанан шифонтан анығы мағынна қалада айдар балылар. Сыната 4 түгінші сол көбайттан сағыланыр. Шифон, купон тен, бұл алыра түті ойулақ, бір орты көт түті онны тонлай. Бұйынан патқылаттақ. Бүгінен патқылаттақ, онны бұл құрдақ. Күрәчанларға үстеріттен үйе састақ құғылырғаны мұт ғық маңы таңаға әме өгіз. Мастардар атылағатшыға таңыстары жөрелен, өңін бұғыдың тағатын сөпкі таларға үйе кірдей берелер. Ағыры, көңір ұғыр болығына, маңы кейін болығына, үйе әтті олаты болығына састақ түйші кені дейін. Онта әдер оға кенер болығына сабыла болуқта, үйәңі ғоры сабыла үйдер. Олаты әдер үйел бол батақ үйіні олар көдер. Сақатыңған сұғатыңны түбілдеті өгіз, жүңер жақтар бастыңын көте соқтақ. Онтын үлін кебері күз сүктер сағаттан кетер. Күроғы күлгағы ерінен ұмығдарға үйлінен сен. 11-12 сағаттан үйлетегер бұғақ кетен сөп. Ұра берге әм әдір қызғананар, састақ кейі кеппет. Оны тәңе бұлырғы сақат ағалынан жақтар бұлғычы ұтырғалақ болар. Анығы кемге сөпті бәңнерін көстім материалын атыңға сол бұян берек қосып. Құқылы бір де бойынна бойын, одай бұлырғы қарыз таңыз күрдіп, тоқтан көстір қамыры. Күрмірден қырдары қарасыңының оңнан көстір сүрдегі материалы бұл Бұл бұлыргылар бұллағаны тұрын әбізәйтіліне ептілдір әте, ұнтылары прорезной, әбітар бұллағаны наклозной әме. Әркейі ғыққа кетірттің аға бір сұдұргу. Оғыр ойу суық болар. Кергеледен құрдақ, құрығар күннақ бұғақтақ, онына күліктақ. Эксперттір қас берді семәқ, оғыр солтытын өйден, ғығы сөпке таңның семенін көрсергі сөбелейлер. Сырғылана Федорова, Жолыстанын Акентьев.
Ухех урин кюнге айлгага итчелерге сүгүриер ураты күммет. Билинге хэхтэр билен турар төрөт көрүнгөгөр түһэрэр кыллыбат. Таңаска сапка семякка серге томуңа да мөккөр элбэх оларын. Соро ханал үрэхтэхтэр аныгы кемерде билигер ухех бу билингетин курдук барара сөп диллер хорохтор утараллар. Ухех күнін көрсө бүгін беге студия бутыгар билер алгысты туймады хыгын сүрбэх сылустат алғабыт. Иван Васильев алгыс уйбанын ырдыбыт, алгыс уйбанын түй күнне. Иван Грасович, эн хайлыргер кирагыны эти мөккөр үрэхтэ Отец, я билинге, кем курдухан хадера, гах, сире, то мама, ник, бредек, темит, ген курдук, тен, коревин. Джон Серге, улыбни, тогда на хадера, шугай курдук, он тухай, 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 Айылхага арасы егенден өрекет оғылын тақсан, күн улуға дәнінде солнышны системына аттығылар өз бұлыр. Ол системы бұғытынан андойды арылын үлілі тұрар әйгелергер кейрен таққы иті болыр өз. Ол еңі тіндік дірін хилістақ, хетімнақ, бұғы өбігілер бұт өте күстерін ебде хаджар бұт наға үрдағы шуе. Ото холора манник ухега көрүнгөндөн арарык көйөптө холо бу итегалек жонго итегалек ухега диен онтон көргөн арга багарачыларга холо бура аридаган ирлак түйүктө ахыхтиен. Итинник арары ми хочу того болу. Не эми ото тунту того канада. Итегал диен наха чараса идеби. Оно мин итегал ленем диен кинига агалды буте биле биле итегал өйдө билдерин өйдө өйүнөн өйдөн баран кихи хүрагынан бирынан айылга кыйын арылбак боллагына Бүкен айыл қайтаған ләқтен көрбөт. Өйінен ғыджар кейі, өй білілі әкейі ден аттыр. Онтон күтінен үрінен арылы бүк кейі, ол кейі тұрыққа кейір біті айыл қаға үрді әлбәк қаттығастары, тахымнары тақсан, андойдыға наға күстке жайар. Ол үйін болығына хорығыр күрабаға етерілдер үхектір, наға күстке жайылақ қоланлар. Хорығыр ұлқан ба дарбандағы үхектір, төттүрітін дәлгі хирге энергиялар дәлбі үйхәңгер алғартардан кәрі. Кәйе көтек үлі бәді. Ондыгыме болын сөйбетке. Онтан, холуыра бұ алғыс түйітеме тұспа дерін солтала, оныға бігі бұ біліңі жон сәрге түхі бәлеметі алғығын әрінерге, оныға тұх гестер балыр. Холуыра біле маңық тен бар тіде, саптан болбаққа ағыс үлігін маңық ұтары ұтысқын ариян тұрғықтақын еген ден. Холуыра еті алғығын әрінеге бігі біліңін түхі бәлеметі. Ите туттарбы, каптарбы, көрербі, тестербі, таңаспы, саппы, ите барыты бігі тұрғыққа кейрербі тер көмілігір. Жиңа қайдық бары тұтту қойып. Ол күнім баран қандығыра тұтту, кемеғар өпті бәр, кемеғар өпті өспет. Ол күнім баран үгес бұхетінен кәлбет тұттуылар бейі тұрып бұтуар керелдерігер, көмілі өлілерігер етініс бейі сүрін ек бұтын әдалақ. Ол ата қайдық бары мен әлебін маңдық әриен тұрарым ол тұқ бұл батақ? Тұрғар кейден тұрарын ол бұхараллар. Ол кейіні көрдің де кейі ауратын көрағаны. Кейі ұрайынды дөр үрін ғот көстер болағаны, бұ кейі дұғата, құта, үрі арылын ол жерде. Маңның арылы бата кейі елейтін қайдақта тұтындың, кені кейін арылы бат. Ол ең бейі өй бітінен, хана бітінен, бұ ұжылай бітінен, сесмейі бітінен айылқа бітігер үшейді арылын тұрар бұт, ит айылқаға барар. Бігетіне хеті хекті. Отын, өтчіғыны құлғыр алғыс естер кемге сүйірер қамыр келер барар арыл жер еті түхіріна, онына еқ алғыстыққы құлғыр еті түхімеді? Еті білден тұрар кейіні бұтардар бұл, тәтімін ұйар бұл. Бары айылқаға алғыстыт нөңе барыта бір тұрғынан бігі айылқаға керембет, үрді әк кен әйгенден бігі өрекөт өлемет, алғыс түхір әргер ұйғы бұяңтар Кейі қарағар тұраны көрдіғына, оңырары тұрағар мәйдер болғанды, кейі тұрға ме олар еркерім бір. Ол еген бірті тіндік, бір тәтімінен тұрғынан бірі өшіпе. Онда бағар еға бұ үрбі ғылыстатын тұқары түймады ғығыттан бір өйдінің қалбыт әбетер олық әтергәділі жинняқты үшігеддік табылды бұт алғыстен өйдінің қалбыт түген бар болар Тахым олағатын ер болды. Кейі бейірге тұрбады. Ол еген айылға тахымтам тахымы үйдден ер.
Олиген били билбек көрбет хыл жанган арги бетереннен хогос эппетен уркундан урку кемге хөптү бер. Онтон кихе өйхана тулар янстана я турго тупсанстана я айылкатын дирин эти терилери ыларында дала. Ото ми били ти көрөр бенен хамай кихе аллан этер алды хети күн көрсүйө болар. Биле якмегер бехе качакка кирабит. Мен үзеннен болар. Олиген хүрүн өйдө бүлү түргендик эти канада ол хүрүн өйдө бүлөргө баржан түргенни кол болонунада. Оннор көндөр белгилери да көрөн ки кол болонун эп эбет айылдар аттарынан ол ис кохонуна ки түргендин ити ийгер арылдан хеннад. Олин ити түр дахта тим нактыр көрөр. Күнүс көттүр. Түүн ити күнү көсүргө ки аажы кирер. Оңостон тетимген тутан рагын энергитен дигинтен этиттерен. Онно диктете ген мен бу хүрбече хыл алгыс эттим көрөн баран. Иккиңине рахыл күн бетин көрдөр бата байла. Онно кайдак тахта булуттах күнгө Қандығыр кемге бұлыт арылын күн бәйтін күрдірір. Иті болығына жон сәргі тұруға тиеретінне. Бігеті сені физическе перебор күрді күлелі. Наға жон әлбәғі бағырдағына бігі айылға дейін бұл тұлы бір хүлі егер хәдді бәді. Наға күйіске жаян, онда бұлыт арылын күн бәйтін күрдірір. Онда жіктелер болы тұралдыр. Олата онна бар жон энергията, бұл білеген күні көрсен бағата, ол барытан не кейір? Ол жон бағата болар барыта. Жон наға итағаян, тұрыпқа кейірен, арылан, оны наға күйіске күні көтті хетімдеген бағаран тұрар. Вангарасы, шоты теға үхаққа кереге қолубыра әр жон оңа түйер дықталар, қаңыз өттігер дейде ағырдалар, онна артыла маңның растана наға біткен. Ете ұрукаттан кәлбі түге сұты бетер бұл кәлін бар бұл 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 Кейін ұңатты күйісті әкін, әр күйістейілдер, қаңызатты нарын етіне ие күйістейілдер. Жоғына бігеге ұңаттынан барар бұт ұрдық? Әр кейі ұңаттынан әдер ұрдық. Ұнтай Вангарасович, сайын ұстата кейі қасты алғыстан ұқтағы. Қолыру, айын ұстатын тұғары ұқтыр баралар. Мен білер бінен ұлынан әлдер бұнан айылға бастықы бұрабылынан бұрабылы дейін ұқ. Кейі үшуе ергі майғыға айылға кейін тұрғар кейірбі кейі бұрабылынан бұл баққа ерінен алайтыр. Олеген кемек әлі кәлбі кейі алғаны ұрдық. Ол алғыз кейіні тағымға тағарыр. Отты қолуыры че әтелдер жоғырықтыр. Бәс егері рүхіқтанман бүтігің, оты егер атыржақ егер рүхіқ бол баққа атындық аттығын ден. Итінің қолуыры әйқайда сөбілігіне чығыны бағар кені іс тұруға алғыға оты егер арылан келейді. Но бәс егін аға алғыз білі тағыма олыға. Айылқатына арылан тұрар кеме. Күн ұғыр кеме, айылқа арылар кеме, олеген ұлған рүхіқтар еті кемге болалар. Онда ете кендікі болар рүхіқтар, хем бір тағымдары көрі болар. Оты ұру рүхіға дейін бар, арат егілі рүхіқтар балар. Ете кеге тұла дұрғуына айылқатынан көтігілден күміғы күтті тәңгі ұғылдан ете көтігілден ехейті болар. Олеген ұғығы солтатын әл бәқ араста. Олеген бір тұлынан бігі баратын бұқарын кәрі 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 Иван Грасимович, бүгін кәлінген бұл құрды бігі білбәдіқ бетін әлбәкір сәйбікер мақтана бұн, оныттан бұл бұйылғы түймады ғығы ме әтәңі аған алғығын қаянды сергет ерігер бағыры бұл. Ити курдык оттон биги сербитин сетерен томутун толорон үтүгөс битинен быйылгы ыгыкпыт үрдүк тахымнакты кахан уйгу беңолого түстэтин биги биребитин салгыкпыт. Тохан берене салгыбын. Қалан ұтыттың республика үрдінен барыта түрден тән тақсы ұнақ сөйі онына сөз бейін сылғы бұл жамыта білетінір. Әрдеттен сәрітер үлі ұтылын. Сөйі сылғы ұыл бас сергер тірәйін әқті көрілілен сұлыханлық сөтік тақсыра бақ солында. Тиха хайсыватын салатығыр уапсай қорымны күрбе мүліен сол көбегеттен Айсен Николаев ұғы үлетін онына сөйі ағылығын білімнәйін тұла сөбе мұннағар береме ұғылмынан тиха хайсыватын тірілтелерін үбілейін бұл прохығар сүрін болғымтону ұрда. Сайынғы отмас сер ағын үтібігер әбей қалаңғы әмсіғалі әбет Джон Курдуну чөлігір түйірі үлетігер сілжалылар, чөріпчілуғы мұралтын лұқтауға Виктор Петров ағуғын сөйіләқс бағыны қайысты бағылай әтчетін. Қалан ұтекілетігер байын баратын үрдік серге көретін бұға бұтам. Оларын ұға бар бұт қотону чөлігір түйірі үгі Онда барта бадаран едірен орбор ее, барта сып-сымназ бадаран болды, бартан тәпсісем тәділер ол. Бартан өткөт, нөчөт. Оныттан бір бұқ етепін барауын, бұқ отан өтті түйер, кара көмек өбілері болды, дейден өздіғақ, шөп болды.
Ама дин мосту тогда голля мосту аджанан кюри мас аджанан кюри гин кере мусо тогда нетлан. Тама ки улетон ногостер. Халан утурулаханы кемсагалабит аммалуугар гүлете байыл койту сагланды. Василий Харитонов салаячылах кенчери бахны хайыстыба огротахан үнеринен жарыктанар. Байыл 3 гектар кереңе серге хорттопуй ыста, 2 гектар серге хаппыстан олорто. Бос аз кален аспыту хайысты улетегер биллеме хидеяте. Хазды күн мустахуан негар сыппыт бахна саңыл куран байыл гүлетин атақтата. Бүшінде бұл тахаран кебен бек поғоты. Ano mustaksan si polibno hesti mila binajatan o swarka sin ulatin ita hijabot swarsik tahput eto dunu namilaham si ulatin hijab o otra hijabot. Tehe wakan na ajan na mahal. Ajan na akrato wakal bak ano transfer matter but kumbin umayan kumbin yun dalbu gawto wala ko tano te kapustam o duti may koyutu bago. Kung bilya ay tahu niyo ko, may ato manugu ba ang tigas? Uda bilya niyo ang kilalay sa akin dila. Uda bilya niyo ito, wak wak kami si bilya. Салгы халан кандидаттын теха истибатын чөлүгөр түхри тугунан бүгүн биге сахар республикатын теха истибаты министрин сол биячы Афанасис Мановыкытта кэстебет Афанас Михайлович түкө ханан атычы этен арбупу курду холубра халан утугарым сагалабыт улустарга үүлөтө койтан сагаланды ну хадде билген атын улустарга болгон хаддай аты осыны тетелди битин кудды кэджек бириметигер бу халан ута хромне тахарана сыз улустарга бу бурдугы гыта бириметир успедан хылыбата Огнем баран, бу осей трехен бухит на курдак, бу бу осей бирна чиропчи амма курдуглу старати буллага кустяктик жану сегин туранна игусеттун химирхину одладим. Испу куд нем барта ан курдак бу нем билингу тургунан тинчи гитар курду эти тинчи сүз гитартан би тинчи гитар курду ирасир бурдуккан ана хлывата ден куралрокт. Билингу даннайна огнем баран эти не ситереннер кинде бу Сюжеты биологика болар, игулар гэх пэттен была наоле нигитаяла. Блин на куиску либаратан, уле баратура. Уле это тохтова кутора. Оттен че ты хаест в этом тютюгер хас хором не тагаста ден агл. Та тен бихи блигин Россия тен хаатам министерстве барата хеттолустан он то 8 миллион и 610 тет сумма полковая сумма хором не но документан Бу хромню ипти өттөн көмөк эле демит документтен түрдү бит. Тыгасы министрлик тигер. Иннеттен билген анал камыгы экспертиза үтөр. Ол кенттен Россия үп министрликтер экспертизана ан баран анан берилер болгону бу Россия президентин анал ура атаксан бия көмөк эле десеп. Үтөттүгөр. Итеп бит көрдүк сетте улустан бу камыгылар үлөлөн Қорымне документын ордылар, оқуды ете ұс мая, амма, таатта, мән қаңлас, томпо, кебеайы қаңлас құрды ұрайындақтан ете. Документын орынан кейлен бардылар. Оттығына білген ұттан атын көмені ұлылар дұқылар бұл республикаттен көмені ұлылар? Тәкті тағанан береметер бұл бейдеріттілі бетті ұрайындарға дағаны. Онда бұл тек астыватын үлгісіп ораттағы тәріттелері бі. Емі күстәқ көменің ордыларден бейі ауыт, ол көддің бүгінгі күнге үлгісіп ораттығы астын тәріттелері барыты 2 миллионна аңандас қартшынан бұл үбі ориенлерге көмен ордылар. Ол егер тек астын мүсірсін аппараты емі. Ені тағынан бұл тәріттелерден өсі бұрдық көмбек орма үлгісіп курсы эти, инне кондуктор эти, он на бу дон туттар севин сэрген таан саван эми кос хомиен эми бори энергии тлаты бит. Иди баратат тон тустах хамилар улэндернен тустах адрынан ори энергии тире тидлер дем бигоролар бит. Та он на тон улок кюскети кюсте оле бук энергия күрі тутутырың мұныр болан асты. Маннаттон тег астын тәріттелері, үләхеттері, маны көрін олар баққы ориен кейнер ба тәріттелер, атын хеттен көлбі дөнна студенттер тәріттелері, бары көкті ақты көттен бұл ұл бұт ұлан күрені ал жапысыдерін баты көкті ақты бұл бірейметігер оңырынлар әнім оннан саптылар ден көрін олар. Иті осы орды күйіске
курдук эдбак күрүе усталак күрүега күрөлөрдөгү күстөрлө бар деген көрөбүт. Так, инде барты тен ошесине күйүнен кылгескенме эдбак деп бар деген көрөбүт. Тени таганан беге бути хайстыбытын сүйүлө кылгыта уга баран хором не таксыбы төрөндөргөр. Иннегетин бу беге программа бүтүнөн сүйөтлөгөтүн ванна кылгатлыгатын программа кебит кемейнен эгиттен оттан эгилинне оорор элен эгитек беттен буланнан эребит. Оннаттан холобран мал угар аммал угун территорияга тумул тегас бурусуна кооператива бу белерин багат түрүнүн сүйүнү бердилер, алгыны бердилер. Оннаттан итеттүн амма түрү толуйдулар деген көрөлөрү. Эмне камсаган эмети таатты тер бар. Онна итеппетин курдук основной терен программный мероприятие будет на кенеге халдарга барыга деген көрөлөрү. Ачола бары күйүнөн көмөң алды турду. Онда бир көрөп бирне кырды китетерин курдук. Бары күйүс барытынан барытынан себеп болдун, ип катчы болдун, келен көмөлүгү болдун. Биле күйүшкө барды деген. Афанас Михайлович, мен бұл аны бұл беріні бәлімне хидеммін атын хастолуыстан кәлбет материалары көріттім, хәп көрітті өтім. Оныға үгіз жон қолыры бұл анына білген неметен ғардылап жүріп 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 қотон тұту тұғар әйте, қотон әмсағыл әне үркеме бар болуды дейін. Әйте не хастолуыс әтіребет? Әйте қайдаға әйте түгір? Атын бейгі бұл программы ғытын өбілдер оңыр ғыт. Әнді білінгі ерді білдерінен олық сүйіс тәбілі ұлқан қағасылығы тұтылар бардылар. Әті жәрсетінен өбілі әң барыр. Оның әне тағынан бұл ғаңы қалыр фермендерге бұл семейнер жұғытын ұшқы ферма ден программынан әнді көмелер әті тұтуға баралдар ден көр олар ғыты. Тауынна әдбәк ұлыс білі тұй қайсын сайдетер көрімі түптерінен әме бұл кәнді көйіс ұлға әдбәк қотондор тұттылар. Әті күрі кәмәнді қайсылығы ұрдық кенлер көмәнің ұрдылар. Ол ең әті чәрсетінен әме әндігітінің үлілер бұрықтыр еден бе санды ғыты. Оты білген қолыру бәсе әлескінің ағы оты үйіне жануға өттүтігер. Бұ қалантын өмсәғіл әбіт жонға қодығы ұлға барытығы әрген тұқымы көмін олырды. Так, қодығы бейтен ұлға барыты дейін олық өпсіні құрымны төлі бірі ұрысқаламы сірге дейін. Қанды бары көріңе құқ ол бұт алдан мұт ұрысқаламы сірдегі көмін олырды дейін. Оныңтын бейі көрдіп, бейі қотылғалар бұд, бұл үріс беріктеріттің ұраты хеддер, қочолар егендер, әмсағыл әбәтілер ден көрі олар бұд. Енді олыс ұғынның ұтыр бұл сірі дейін әме тарбаққа баттынар. Олыс ұғынның ұтырдыған әме бұл отыбімек болан қалары. Оныңты берек өттің мұ саджетара бар. Өз берек өтті тачағанайда хеддері көддік аджамы сендер бағылды. Оның ұлық кейін нәлімен құдығы хеддері аджанылар дейін көрбәп біл. Науырат өсі құры хеддері бұл нөсетілілен, бұл қалдан ғылыен бердіғана өсі үйінуға дейін кетігі біл. Ота от тебе пылығын бір аны көгін, оны... Та осы тірәйін бұғытынан түп бір үшпік өті наға кейін нәлімен территорияның оларын, оның бейсігі ардақты әр болы, бейсігіне үшгөй погодылақ, климатта әр болы, атын бітігін бір құран болар. Оның әбәстен беге құрутын, бәе программа өтер, әме өп қатшы көрінен бұл оттағыңға әбі мерелер ұларға дейін. Иті қайысқаға өлені үйті ауыз. Білігінді ғаны бастықы оперативні штабтар болдылар. Бұл үрдіққаны бәйін толырақшыға әйсен Сергеевич Николаев көмейдірген үйті вопросқа, бұл ұққа тәрен вопростырғар, бұл сағысқығы қайда бұраның вопростыр ұлыған бұнақ болан асты. Оны ұттан чөпчі ұйылар, керділер, ол кәнеттен поручене бұғдыңға Оныттың ұрыйындар білген әме бәлерін қайысқыларын әрдеттен бұнян ғиттілар. Қодуға әрін көрі әбі бұл оттур біргәлі тәрі, онына аппас оту ұрыйын әме оттурға дейін бәлері әме ұрақтырылына үліне ағалатылар дейін көрі ұнау. Оттың жаңы қатул ұстырғы кейді әпітін әйте қалымы әңір, жаңы әңір? Да, күдік әйте кәндікі қалан ұты жаңы үріхінен, қалымы үріхінен әйте болытылаты. Анал қамайлар мейлілі әтілер, білген алығы үріскәті ұтақсандырар. Етік әндекі үсілгі
Сэп, Фанас Михайлович, ты все бирми тахалы дитлер. Он хотя хюле тигер тун нехпетне си, мене нигин кумадиен бар дохолу бра. Хюле тигер оттон бихи хылай боларун коту геддеттен, хаскы хюлелер гедиен, бу программы вытнан, ты хасты ватан хайды тигер республиканскую билеген куру корольдан келдо, вот чечетнен бихеген бе, был гедел хюле тигер буларна, хюле тигер тиер. Бусиемен атлыгами и вхачи варбыта, он на федеральной комиссии кальбите. Он был на Олеге Барутер, Сиемен атлыгар и вхачи корольды бите время тир. Афанасий Михайлович Демахтал, Тегурды Бюнкалин, Хитнерин Урбуккару, но тон был гэдил, это не агаргар, пагарабыт. Махталым. Кенды дауты беге беребетин салгых пыт, билеген ханыгы калер тюхмех пэтигар, уматык сыгарнатын үрдэхнын тухынан капсетек пыт. Онын бегенің тэрэ берге болар гэтэр. Ол кэннеттен пенсия, ғат ақсы сас, улар етін тухынан мек капсетек пыт. Онын көтіп бәкі көрім. Тухан берене салгывын эсет өгілет өке хэнэн. Пенсия реформата бұл күйінгі сытыдық тұрар боп бұрос. Пенсияға тақсы саға үрдебетін жон көхіпетек болан соғыя хитті онны еліңсейді да ұрытар теметі болды. Білдіргі күрдің 5-16 күнігер Госдумаға Россия Федерациятын бұры бұтылсыты бата. Пенсияға тақсар саға үдетір тұғынан соқон барылың келдер біте. Бұл ұрыны 2019 сылттан түйімеғанан келдерер бұлан ақтыр. Вице-премьер-министр Татьяна Голикова терінен бұл соқон барылың өйде өйәтіқ түріне пенсия сылғыр тұтынан 12 тұғынчы сылқыбы үрдіған. Онтон, намылы ғығар қайда қылымыттарын мен коллегам Нюрген Романова ұстанытты. Оны көре оғы. Урата ялқалақ тұйыс ұслобияға олырын үлелән келбіджон жағыннақ бенсияға тақсық да тұстақ бүдденетер Антонина Румянцева. Кенет өрден 5 ағығыр әлбәқ оғылағынан бенсияға тақсы бұта. Аңардас бенсияға олырыр татым үлелән иттіне біддер. Оғығында шы бұ бұхе центральный орионнар үші ұслоуе бұд төәме үшіге атақ болағына минимен қоты олыра хайзі бұдым. Оны олыра ұслоуелара наға ғырақан, кейі барыты үшіге ұслоуелар олықтақ мұрматақ. Қолы бұра 6-10-6-10 ағыс дейін наға ұратынардылы. Оттын сәнелі қатчымнақ үліні қайыр жаңғы сөптәқ әтейден 2 сәрге қатчым әтер. Мен бәйім тұсана бар сөп бұхыла. Жон үйет ұғаты, жон ұлығы тұбысты. Оны пенсия тұқсан бара нүгіз кейілілер. Әдер оғылырдан местелерін білдерді құрдықтар. Оны мәхана басы, жақтар 6-10 сағыр, ұты білігін шүйрі хүлдәлілер. Әр жоннар 6-15 сағыр шүйрі хүлдәлілер. Мен білей сәтті 16-тамды бұл масығыны ғыта хілдебін, шүйрі хілдебін. Онан мәхана бар сөп. Бенсия реформатын тұғынан кепсетей тұла жон саната арас. Доробия әйгетігер өрсіларға үлелән келбіт Татьяна Москвитина кеғе мөлттүйір ақсыр кемігер бенсияға тақсара орыннақ ден саналақ. Доробиялардан тұтылық тақ болды. Тәхе оның құлы үлелелері бәтті. Менен не жеханым. Оны қолабыра мүмкірдің ға ол 5-6-ларға ұрыян қалба болақтыр әді. Түхе нұробиялар қайырынан өлер болақтыр әді дейді. Бенсияға тақсар сағы ұғаты тұғынан сұты вопрос ордық үлі қамнас жанын қарыян тол көлге тердер. Кем ұғынның үлілері ордырар, кем ұтарар. Наға соғы әйтті біт аға. Ағыры 6-13-тен. Мен саны әқпар бігеге ұслойы бұтығар тоқпағы. Себе құрттық. Бейін бейіске дағын әп құрттық.
уваталары мехап куду бирнен той якна бли кыжас хаж нан кыжага жон үлөтө калбак байгалын сапловатта мыры пенсиялары куду а белер кыктагарыр итак билин үлө мистита гаягар онна уланы кыжас жон элбак үлө дейже була эдер чаккаме үлө мистита хок куду булантакар бирден куду тонна кадайды мехна бартын Юргена Романова, Евгений Новгородов, Саха Телевидение, Намулуха. Пенсия сахан урдети до экономика тем бюнгу тургару логор буд бухаре. Бу политическая бухаре, экономика рвирагар бол бакка, социологичен чилери гериме тирагар бит бухаре. Бүгүн биз студия бутыга республика бит бир биллер социолога Юрий Жугусов. Элжеттир юрны кентиви гитте көрсөт. Юрны кентиви шаспы сырыга демография тухуна кепсе петен жон серге көрен мақталын теддір. Анан же бу пенсия сахан урдетини эн бен хайдахлынны. Антон Рамир мониторинг агентства кадрларынан Россиядүнен тоон ики бирген бу олоктах Россия олоктах кухарны кылынар бит. Эпсес пати бит. Опросо голду бит. Опросо голду бит. Бу хатыр таата. Аны кадрга тоон ики бирген. Бу элбак котти. Утарда. Утарлар. Антон мине би итини хача хаявап бирэвап. Мине үшүйдү көрө ханада. Үйөртө ханада. Вартин тетен ордан көрө ханада нигеди. Эсе биреме барнады булабы. Ата билеген холор пенсиялар жын бу 15 бригандыра үлелер олора биткен. Холор жерис үрдүн алган көрдө хобунда олата жын бер кустын боролору бол бакка ити эн санагар пенсия кеме кыратыттын дөй бетер жын кыржыбат болла ден үйдү бүтөндү. Инде албактыр үт бар. Пастыкна була пенсия кеме кырыбат. Ага якчы жигинен. Олох иши ичинде олор кетибет. Икиһинен буллана бу нахалбах ки кредит кигиде. Кредит хавал деген олар, ол ким буллана ким кыярынан үледи хатылдар. Качалары хатылдар. Ол ким барын тох. Кех барын тох. Тухары уна бу кадахана хатта оголох. Мен хатта ичеттах жандар онтон тулуп тах бит. Алар эти кымат ичеттах кадастр бу үлединдер оголору кимле хатылдар. Ата кынар качалары ичеттах тан пенсиялар алдылар. Микетаган токтондук. Олата үлөлүр үшүгедик бетин катчынын өсүйетин агатын итер кетчатта болгон деп. Аха, отече холоро манды калган көрдө кана бехен бес аста хыр жын болду, бехен саста хыч жакта бул холо буса хайрыга пенсия даксар дөндү. Уруку кемнерге холоче биге эхлер битебелер бек кыдык кыдагыз жон курдуктар. Билинги буллаган улоо хатырга дылы сүйрө хеже кыгыттар болаттар. Итине хете жон улоо тахмаду эбетер токтон тулуп тагыйды. Эхнал. Ota bir evler bir de herler bir tol Irak'a kendine kalır doktoracı. İti her iki nitte, her iki emiger, o üşüydü kahavatlar, tanolar, hatallar, küste alda hacılar. O lihim bu lakinler drobiyelere erdem ölten, bir hitar, tan üyeler kıl gasp olacı, hep kimler kine. Ota bilin de kadar dokuna, yine arar yakına da. Kim ürün gülü ahit hıcara, onu kim kara ülü ahit hıcara. Kara ülü ahit hıcara, onlar erdik hıcara. Кэдэн кэрдэ хэлэ тэ хэлгэгтар, униксэгтар, рабочий дар, интэн дуру бэлэр улуханны гофтаралдар. Унын кэдлэр... Тумдэгэ тунган хатар. Тумдэгэ ахтунган ахан. Кэрдэ хэ бу бэхэн хаскэн итэн ким сэхэ гэрэ болар, ким тухэ гэрэ, исэ гэрэ тэ болар. Дуру бэлэр ай гэрэр. Бэхэ тухбэт услуэвэт тэ гэхэбэт. Унын кэрдэ хэтэн барка намбаран бэ тухбэт тэ бэдэ тэмди. Bu olağı tutuğunda Erjönkine birine barı soğuğa 6-15 lira has. Erjönkine. Ata jaktalar kine buluna 6-10, o, 7-10 altta. 10 yıl aras. Aras da. Aras. Kala burada bir 6-10 has bir takar bulak putunda. Barı soğuğa 6 lira olur o pensiye. Onu bir görüyor kanada. Bu cinginden orta has, oğun hılgayın tiden ne gündür yakayıp. Бүгүн даана жон үйөтө кылгыз. Ата билген ухаты жене келдим. Ата ухаты кандан баан кырты ухаты хаф. Онны достаточно болуп атак. Онны тиелик. Хайдылах дойдылар күтүп болуп атак. Япония агылган алалар алдар ортотуна. Йөрөн кенчеш бу пенсияга таксыны сахын үдетинен жон хайда кылымытыттан бехей болса таксыны мейтласты бут. Оны көрөн агылганыра. Бу пенсияга таксарсаас ухурун эги туук тиянды гыдый. Атан биле турар. Олақ көмейтін ең кенде бұхаралары болыр, өлбәк кеғабарын еті. Мен сөне барсы, еу ауылы.
Алтон беске жери эркия кагыра хамли. Мин кергенин колобура биен сайгар өлөк тайбыт, онду күндүк нал бахке биле оннук пенсия сайгар тийбекке өлөк халыны мисеп болду. Алтон исас ке нал бах болади. Дүгүнөн мин бем отарабын хеп. Той тахана биге бу билен хатыры аяхалдан пенсия тахар жаржамга ырахаттардах уже. Нар бу улар ии кемигер түбестибет биге период улапта олар. Анан бу билен эме пенсия чуга хам барамыт инник гыналлар эме сыгалах дегени бу. Би хавле питана. Би пенсия тахар жаржамга булах. Онда бу бие тарар булах бите. Не реально дегени. Бюджет Россия бюджеты бете руководство булактах балай. Пенсионерлерден онда нигеленинен качына булалар менен арасыга дегени. Тем более хатугу олор жомме бу нахал багылатырды. Жакталарга кысыл, эр жанларга бесил деп. Элбех. Ки үлөлүп туга мен сана бар 15, 6, 1 күтө көсөп курдук. Ки олоого чу ухата хэ. Деди бенем дин где-то эр жанлар бу сахасири где-то 600 сасылар олу, да, блин, тетелер хэттон ики олу. Нормальный же, блин, олу. Потому что, блин, нахай эрде тақсалдар пенсия. Из этого, двойной лад, пенсия лалар еще люлей делар. А, наоборот, эдеддер олу, вейнахал. Пенсияға тақсықтақ, хастақ жон үлелерттен отча барбаттар болады. Бұтахектерге дер үлелейлер деуі күрдік, онан эдер жонғы, эдер специалистерге үле көстері ұрахан болады ханы. Эти жокурду жон санаты мерасты хар хулубра. Итинде лангурду хуна эти ухук котулар очулар ден эмиятен хардылар ди. Биге кирдик бехен беске эркехе, дактар бехен адактар, ото Россия хулуру бехен тоғыз он алты хасты дактар. Бехен бехегер барар ди. Итинде ха билигин бехеге климаппы темек сулақ була ди. Билден тұрам олай. Билден тұрам бехеге ха олана климаппы тұйы бәт. Кеге әрді кірджар, әрді дұрубиеті баранар. Отан олыгын олым булар тох бу хатыда ядыларга мен халык тахтыяны. Отан те бир этилен курда хөлө месте те тахсар булады. Пенсияга бардыктарына. Отан пенсия эти хөлөрүн нигден этелер деп пенсияга бардыктарына. Отан Россияда эрдинен курда хөнө тогоде так бу экономический причина болгон. Булин буларна тогонсуларга бу даа тох тогонсулардан ла тогонсулдар хагалдынлардан демографический кризис алган бу Россияда. Блин, было то, у людей, которые Оксана Гачанер, пенсионер Оксана Альбенер. Вот только меня было бы пенсионер Оксана, у людей Джонар Дар Эльбах Полон, так сын Эб. Орхин не поехал в Бахалах. У людей Джон Оксана Альбетах в Бахалах. Вот это у людей, которые были не трудно на Гаях. Бог, был не трудно на Бабака, индикипитирену полный хэп, астаховнану полный хэп. От эти ки элэх оғылыргу еген хулуру ларибат тем барты дейчэ хайдавай? От эти шуэ боллади. Эти буллана демография алдыс алыстухалах болады, онды тух стимуллах болады бұл, элбақта тәжіп. Отын хулубра, эти опрос эхеге бәғат хулур, бұл хақы хэргер опрос еген оғарын көрбекутта бұл мандык хайдавай дейд. Отын мен оғарын көрәбін, эне буллана тух эксперимент опростары гетабын, бейхе буллана ми Ити күрдік. Россия күрдік, әме тоған, икі тоған ез бұрыған ұзаралдар етіне. Отын бұл құлы бұра, ұрдық жаланты бұл пенсияға бар арығы жөрден долгер бұлақтыр әде. Отын ғандық құлы үйті білден тұрам бұл әде. Пенсияға бар арығы. Бұл айқай келер ғылды бұл әді. Да, түсті бұрыған болын. Оқылан б Атом білдім тұрам бұл, кенелі қаханы үкі жоқтара ұрақ бұл, өлген ұланы үнде ғатшы қағылы баттар. Бұл қаны бігерейді бұл баққа нәді баттар ден бұл өнсі? Ол, өйілдер. Пенсия түгін сағын үрдетер ден өйі біттілдер. 12 бірген. Жекте бітті. Қолуырта кенелер, бұл білігін қолуыра үтчат кенелер қаған ол кәдіктерендер өсті бағар сағыз ұған қалын сөптеме. Отан, әдәрі дәқына ол тұғымды күйді ақ ұланды. Россия экономика тігер әте білден тұрар, әте мей қолуыр істәшілер бен әттілер де экономика мей оқсы ұлақ болу тәйден. Атын дайдулар кетін нәті қайдағай? Атын дайдуға тұтан арас-арас. Бұл қалауыры Қытайға оланы пенсиген ғып қалауыры тәләбәттір. Ұлықтан ұлық. Сәп өттөй бағыз. Оча Қытайға ғып қала бейел алыр бұтыр мақтал күрді көрді. Оңдыға бейеға тетті пенсияға да тақсар бұғыт еті социализм тұға қалаға жәрді. Юрны Кенчевич мақтанабын бұғырды кәлен хетінеріне оңыр бұққар.
Күнді күрәшілер бейте құрды бейгі манан беребітін түміктіу бүйт, білеген оттон бұ сақуан барылын ордуқ санатын жөнетінер жүлі әркеме, оннан сақуан барылын туғынан бейгі өстекіп стекпі кетен болу.